Ukraina prezidenti Anayasa mahkemesi aqqında qanunnı imzaladı. Vesiqa mahkeme islâatınıñ esas qısmı ola. Bunıñ ile Petro Poroşenko qanunnıñ eki temelli yañılığını qayd etti, tınıq yarış saylavı, onıñ vaqtında er kes mahkemeci namzetlerinen tanış ola bilecek, em de er bir yuridik ya da fizik şahısnıñ mahkemege şikâyetini bermek aqqı peyda olacaq. Devlet başı qayd etkeni kibi, Ukraina tarihında adiy vatandaşlarğa öyle aq iç bir vaqıt berilmey edi. Якщо людина, пройшовши İşi adiy mahkemelerde baqılğan insan oña nisbeten alınğan qararnı qanunsız ve Anayasağa ters kelgen kibi tanısa, artıq halq deputatları ya da prezidentni qıdırmaq kerek. O, niayet, Anayasa mahkemesine anayasa şikâyetinen muracaat ete bilecek. Ve mahkeme şikâyetni baqıp, mütenasip qararnı çıqarmalı. Суду.